danas ovdje sa vama, imao sam prilike da pogledam spomenik monument od Nikola Tesla. Mogu da vam kažem da sam veoma ponosan na srpsko društvo ovdje u Nijagari. Jeste vi ponos srpskog naroda i želeo bih da svima pošaljem ove vesti iz Nijagare kako treba Srbi da predstavljaju svoju zemlju. Hvala vam najlepše. Hvala vam najlepše za podršku svih ovih godina koje sam proveo u Severnoj Americi igrajući košarku. Vaša podrška mi je uvijek značila da igram bolje. A u ovim penzionerskim danima sam se odlučio da se bavim humanitarnim radom, a pogotovo da pomognemo naše izbeglice koji su već 15 godina u izbjegličkim kampovima da nađu svoj krov nad glavom. Tako da moja supruga Snežana koja je predsjednica fondacije reći par reći o tome.